C'est que vraiment le Seigneur a voulu ainsi que tu sois là ce matin. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Fatu ʻia vai mai ʻoe i teie poʻipoʻi nei. J'aimerais te dire ceci ce matin, que rien n'est caché devant le Seigneur. Nā ʻō e parau iā ʻoe i teie poʻipoʻi, ʻaore roa e mea e noʻohia i mua i te Fatu. J'aimerais te dire aussi ce matin, moi, que je te connais pas, je connais pas ta vie. E nā ʻō e parau iā ʻoe i teie poʻipoʻi, ʻaita e ʻite mātou iā ʻoe, ʻaita e ʻite tō ʻoe oraraʻa. Mais laisse-moi te dire ceci, ce Dieu si merveilleux connaît parfaitement ta vie. Nā ʻō e parau iā ʻoe, terā Atua faʻahiahia mau, ʻua ʻite roa ʻōna tō ʻoe oraraʻa. L'homme, l'être humain aujourd'hui, te taʻata i teie tau, il continue encore à chercher. E tē tāmau ā i te ʻimi. Si on se pose la question, i te ui tātou i teie nei rā, chercher quoi ? E ʻimi i te aha? Eh bien, beaucoup cherchent encore aujourd'hui. E rave rahi tē ʻimi faʻahou ā i teie mahana. Plusieurs personnes aujourd'hui cherchent vraiment quelque chose pour vraiment satisfaire sa vie personnelle. Rave rahi taʻata i teie tau, tē ʻimi faʻahou ra i te mau mea e auhia i tō rātou oraraʻa. Lorsqu'on regarde autour de nous, ʻia hiʻo nei tātou haʻati, on voit que vraiment il y a un problème. E tē ʻite nei tātou tē vai ra hōʻē fifi rahi. Donc je dirais que vraiment les gens ont vraiment un problème personnel. E parau au ē, tē vai ra hōʻē taʻata, taʻata e tōna nei fifi. Dans le domaine spirituel, roto i te pae vārua, et aussi dans le domaine familial. I roto i te pae ʻutuāfare. Même aussi au milieu de la vie d'un couple aussi. I roto i te oraraʻa pae rūʻau ia. Avec les enfants. E te mau fētiʻi tamariʻi. Tout ne va plus. ʻAore rā e ʻohipa e tupu maitaʻi ra. Tout ne va plus bien. ʻAore rā e ʻohipa e tupu maitaʻi ra. Et on voit aujourd'hui que la plupart des gens, ben, cherchent par tous les moyens, courent de gauche à droite pour chercher vraiment la solution à leurs problèmes. E tē ʻitehia nei te mahana, rave rahi te mau taʻata tē ʻimi ra te pae ʻatau, te pae ʻaui, hōʻē rāveʻa nō tō rātou nei mau fifi. On peut voir aujourd'hui que la plupart des personnes, ben, courent vers les, comment on appelle ça, vers les voyants. Terā, e tē ʻitehia nei teie anotau, rave rahi taʻata tē horo ra e hiʻo i te mau feiā hiʻohiʻo. Pour chercher, pour trouver la solution à leurs problèmes. Nō te ʻimi ā, nō te ʻite rahi rātou, te hōʻē rāveʻa nō tō rātou nei mau fifi. Mais j'aimerais te dire ceci ce matin. Nā ʻō e parau iā ʻoe i teie poʻipoʻi. La solution à ta situation, c'est Jésus. Te rāveʻa nō tō ʻoe nei oraraʻa, ʻo Ietu ia. Voilà, donc j'aimerais partager avec vous une petite pensée au niveau de la parole de Dieu. Terā, nā ʻō e hōroʻa atu iā ʻoutou i tō ʻoe nei manaʻo, tō te parau a te Atua. Je sais pas si vous avez déjà, je sais pas si vous avez, comment dire, pensé ou réfléchi, je sais pas si vous vous rappelez qui vous a parlé du Seigneur. ʻAita e ʻite, mai te manaʻo ra ʻoutou, manaʻo ra ʻoutou, ʻo vai tei paraparau iā ʻoutou, parau nō te Fatu. Est-ce que ce matin, tu te rappelles qui est la personne qui t'a parlé du Seigneur ? Pēnei aʻe paʻi te poʻipoʻi, tē haʻamanaʻo faʻahou ra ʻoe, ʻo vai te taʻata i paraparau iā ʻoe i te parau nō te Fatu? Est-ce que ce matin, tu te rappelles qui est vraiment cette personne qui m'a amené au Seigneur ? Tē haʻamanaʻo faʻahou nei ā ʻoe, ʻo vai te taʻata i hōpoi mai iā ʻoe i te Fatu ra? Réfléchis, réfléchis ce matin, réfléchis. ʻA ferurina, ʻa ferurina. Tu peux déjà ce matin bénir le Seigneur pour cette personne qui t'a emmené au Seigneur. Nehenehe ʻoe i teie poʻipoʻi e haʻamaitaʻi i te Fatu, nō teie taʻata i hōpoi mai iā ʻoe i te Fatu ra. Alléluia. Parce que moi, quand j'étais encore jeune, je suis encore jeune, hein, aujourd'hui, mon père adoptif me parlait souvent du Seigneur. ʻOia, i tōʻu nei ʻāpīraʻa, tōʻu tiʻaraʻa, tōʻu nei metua tāne faʻaʻamu, ʻua paraparau mai ʻōna iāʻu i te parau nō te Fatu. Alors, comme tous les jeunes, on fait pas vraiment attention à cela. ʻOia, mai te mau uʻi ʻāpī atoʻa, ʻaita e terā mea e haʻapaʻohia. C'est normal, on est jeune, ben, on vit notre vie, on va dire ça. ʻOia, e mea tano hoʻi, nō te mea mea taureʻa noa ia, e ora hoʻi tātou tō tātou nei oraraʻa. On essaye à toutes choses pour pouvoir justement satisfaire nos désirs dans notre vie. E ʻimi hoʻi tātou te mau ʻohipa e auhia i roto i tō tātou nei oraraʻa. On va dire, on va chercher les choses dans les plaisirs du monde, pour être dans la joie, pour pouvoir oublier les soucis. Parau paʻi tātou ē, e ʻimi hoʻi tātou te ʻoaʻoa, tō te peu o teie nei ao. Mais une chose que moi j'ai remarqué, Hōʻē rā ʻohipa tāʻu i ʻite. C'est que personnellement, quand j'avais des soucis auparavant, je cherchais les choses dans les plaisirs du monde pour pouvoir, pour être dans la joie, pour oublier les soucis. Mais une fois, il n'y a plus l'effet, ben, le souci, il est encore là. E parau paʻi vau nōʻu iho, roto i te mau taime e hōpoi nāʻu, e haere vau e ʻimi i te ʻoaʻoa i tō te peu o teie nei ao. Terā rā, mea taime poto roa, e morohi atu te reira ʻoaʻoa. Amen, hein? ʻĀmene. Une deuxième personne qui m'a parlé du Seigneur. Te piti te taʻata tei paraparau mai i te parau nō te Fatu. Amen. Pendant toute une année, elle me parlait du Seigneur. I te roaraʻa atu e matahiti, ʻua tāmau mai te taʻata te parau nō te parau nō te Fatu. Elle me parlait du Seigneur. E parau mai ʻōna i te parau nō te Fatu. On est à table, c'est Jésus. E tei reira māʻa mātou, te parau ʻo Ietu. Ah, le soir avant de dormir, elle me parle de Jésus. te ruʻi hou e taʻoto atu, parauparau haʻamau nā te parau nō Ietu. Et quand on passe un moment de prière, et voilà, je rentre. E teie nei te taime oti te pureraʻa, terā e hoʻi au. Et combien je bénis vraiment l'Éternel. E hia rahi te taime tō haʻamaitaʻi iā Iehova. Pour ces personnes qui m'ont parlé de Jésus. Nō te mau taʻata tei paraparau mai i te parau nō Ietu. Combien je bénis vraiment l'Éternel. E hia rahi tō haʻamaitaʻi iā Iehova. Pour ces personnes vraiment qui m'ont emmené au Seigneur Jésus. Nō te mau taʻata atoʻa tei hōpoi iāʻu iā Ietu. J'ai donné ma vie au Seigneur. ʻUa hōroʻa atu nei oraraʻa i te Fatu. Je marche avec le Seigneur. E tē taʻahi nei au e te Fatu. Et je peux vous dire que je suis vraiment très heureux aujourd'hui. E nehenehe au e parau atu e ʻoaʻoa rahi au i teie nei mahana. Je suis vraiment très heureux parce que j'ai pas trouvé une religion, mais j'ai trouvé Jésus. E ʻoaʻoa rahi au i teie nei mahana, e ʻite au te haʻapaʻoraʻa, ʻua ʻite rā au iā Ietu. Et le thème que j'aimerais partager avec toi ce matin, c'est simple. Te upoʻo parau tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa iā ʻoe atoʻa i teie nei poʻipoʻi, mea ʻōhie roa. C'est Jésus t'aime. Terā, Ietu tē here mai nei iā ʻoe. Alléluia. Alléluia. Est-ce que tu peux regarder ton voisin ce matin ? Regarde, regarde-lui et dis-lui comme ça : « Hey, mon ami. » ʻA parau na, e tōʻu nei hoa. Regarde-moi bien. ʻA hiʻo mai i te mea nā ʻoe ia. Dis à ton ami ce matin. ʻA parau i tō hoa i pīhaʻi iā ʻoe i teie poʻipoʻi. Dis : « Jésus t'aime. » E ʻa parau atu, Ietu tē here mai ra iā ʻoe. Dis-lui : « Tu sais que Jésus t'aime ? » ʻA parau iāna, ʻua ʻite ʻoe tē here mai ra Ietu iā ʻoe. Amen, hein ? ʻĀmene. Jésus t'aime. E ʻua here Ietu iā ʻoe. C'est le thème de notre message de ce matin. Terā ia te upoʻo parau tā tātou ora i teie nei poʻipoʻi. Je te dis que vraiment le Seigneur Jésus, il t'aime. Nehenehe au e parau ē, e tē here maitaʻi mai ra Ietu iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi. Et c'est grâce à lui que tu es là aujourd'hui. E maoti hoʻi ʻōna e vai mai ʻoe i teie nei poʻipoʻi i ʻō nei. C'est grâce à lui que tu vis encore aujourd'hui. E maoti ʻōna e ora faʻahou ai ʻoe i teie nei mahana. C'est grâce à lui que tu es encore en bonne santé aujourd'hui. E maoti ʻōna e ā maitaʻi tō ʻoe i teie nei mahana. Alléluia. Alléluia. J'aimerais vous proposer une lecture dans le Nouveau Testament, dans l'Évangile selon Jean, I roto i te ʻEvaneria i te tiʻaraʻa a Ioane. Chapitre 1er, Pene 1. Et nous lisons le verset 35 E taiʻo mai tātou ʻīrava 35. Jusqu'au verset 41. E tae atu i te ʻīrava 41. Il est dit ceci : E parauhia nei. Le lendemain, Jean était encore là avec deux de ses disciples. Amen, hein ? Amen. Et ayant regardé Jésus qui passait, il dit : « Voilà l'agneau de Dieu. » Les deux disciples l'entendirent prononcer ces paroles et ils suivirent Jésus. Jésus se retourna et voyant qu'ils le suivaient, il leur dit : « Que cherchez-vous ? » Ils lui répondirent : « Rabbi, ce que signifie maître, où demeures-tu ? » « Venez, leur dit-il, et voyez. » Ils allaient et ils virent où il demeurait. Et ils restaient auprès de lui ce jour-là. C'était environ la 10e heure. Verset 40. André, frère de Simon Pierre, était l'un d'eux qui avait entendu les paroles de Jean et qui avait suivi Jésus. Ce fut lui qui raconta le premier son frère Simon, et il lui dit : « Nous avons trouvé le Messie », ce qui signifie Christ. Amen. Voilà, que Dieu bénisse pleinement sa parole. Et voici une très belle parole pour chacun et chacune d'entre nous ce matin. Et donc, nous voyons ici dans notre récit l'histoire de Jean le Baptiste avec deux de ses disciples. ʻOia te ʻāʻamu o Ioane Papetito e tae noa atu nā toʻopiti tāvini nōna. Ils étaient là, ils étaient là à cet endroit-là. Tei ʻō nei hoʻi rātou i teie nei vāhi. Et la Bible nous dit que, voilà, à un moment donné, Jean le Baptiste voyait cette personne qui venait. E terā tē parau mai nei hoʻi te Pīpīria ia tātou ē, tae noa atu i te taime i ʻite atu ra Ioane Papetito i teie taʻata tē haʻamata mai. Comme quoi tous les Juifs se ressemblent tous. ʻOia hoʻi, e nehenehe tātou e parau ē, te mau ʻĀti Iuta, ʻua ʻāʻau tō rātou. Et Jean Baptiste ne connaissait pas le Seigneur Jésus. ʻAita hoʻi Ioane Papetito i mātaro i te Fatu ia Ietu. Et voilà que cette personne qui arrive, E terā hoʻi tē fātata mai nei teie taʻata. Jean le Baptiste était là avec ses deux disciples. E Ioane Papetito tei reira hoʻi e tā piti pipi. Certainement, les deux disciples étaient était là à côté de lui. E mea pāpū mai te iho paʻi ē, tei ʻō nei teie piti pipi tāna. Et là, Jean va dire, voici l'agneau de Dieu. I reira tō Ioane parau ra, teie te ʻārenio a te Atua. Si on regarde ici dans le verset 29, toujours chapitre 1er de l'évangile selon Jean. Mai te peu e hiʻo mai tātou nei te ʻīrava 29, ʻoia roto hoʻi te taʻoraʻa Ioane pene 1. Jean le Baptiste, voici, va dire ceci, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. E parau hoʻi Ioane Papetito, teie te ʻārenio a te Atua tē ʻiriti i te mau hara atoʻa tō teie nei ao. Amen, hein? Amen. Jean a été envoyé ici sur la terre pour préparer le chemin du Seigneur. ʻUa tonohia mai Ioane Papetito i raro nei, nō te faʻaineineraʻa i te ʻēʻa o te Fatu. En réalité, lorsqu'on lit la Bible, bien-aimé, on comprend vraiment le plan divin de l'Éternel. I roto i te tanoraʻa mau, tē ʻitehia nei te faʻanahoraʻa a Iehova. Pour que lui, il nous envoie vraiment son fils Jésus ici, sur cette terre. ʻIa nehenehe ʻōna roa iho e tono mai tāna tamaiti i raro nei, i te fenua nei. La Bible nous dit ceci. Tē parau mai nei te Pīpīria ia tātou. L'apôtre Paul va dire ceci. Tē parau nei te ʻāpōsetolo Paulo. Ah, que tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Nō te mea ʻua hara te pāʻatoʻaraʻa, ʻua ʻere te ora. C'est ce problème. Terā te fifi. Alors que la Bible nous dit que Dieu a tant aimé le monde. E tē parau nei te Pīpīria, ʻua here te Atua i tō teie nei ao. En réalité, Dieu le Père a voulu justement régler ce problème. I roto i te tanoraʻa, e tē hinaʻaro te Atua e tātaʻi i teie nei fifi. Parce que Dieu savait vraiment que si ce problème ne sera pas réglé, eh bien, notre place, à vous et moi, sera dans l'étang de feu, on va dire ça en enfer. Mea ʻua ʻite hoʻi te Atua ē, mai te peu ʻaita teie fifi e faʻaʻāporohia, faʻatītīʻaiarohia, tō tātou nei faʻaotiraʻa tei roto i hāte. Mais lorsque nous lisons la parole de Dieu, ʻIa taiʻo nei rā tātou te parau a te Atua. Nous pouvons voir que vraiment le souhait de l'Éternel, c'est pas que nous, chacun d'entre nous, nous puissions aller dans l'étang de feu. ʻIa ʻite rā tātou ē te hinaʻaro o Iehova, e ʻere te haere tātou i roto i te roto auahi. Ça, c'est pas son souhait. E ʻere terā tōna hinaʻaro. Son seul souhait, Tōna rā, tōna iho hinaʻaro. Pour toi et pour moi, Nō ʻoe, nōʻu nei. C'est que nous soyons sauvés. ʻIa ora tātou. Amen. Amen. C'est simple, c'est que nous soyons sauvés. Mea ʻōhie roa, ʻia ora tātou. C'est que nous soyons libérés. ʻIa faʻatiʻamāhia tātou. Libérés de cette condamnation spirituelle. ʻIa faʻatiʻamāhia tātou i teie faʻautuʻaraʻa i roto i te pae vārua. Libérés justement de ce problème spirituel. ʻIa faʻatiʻamāhia i roto i teie fifi pae vārua. Quand on a un bobo sur notre corps, Mai te peu tē vai ra tō tātou nei hōʻē tutuʻa i roto i tō tātou nei tino. Eh bien, si on laisse longtemps ce bobo sans pouvoir le soigner, E mai te peu e vaiiho tātou maoro teie tutuʻa e ʻore e rapaʻauhia. Qu'est-ce que ça peut faire ? E aha te ʻohipa e tupu mai ? Eh bien, ça va aggraver ce bobo-là. E ʻāʻai mai teie tutuʻa. Ce bobo, ça va s'agrandir. E rahi atu ā teie tutuʻa. Admettons, c'est sur le bras, le bobo. E hiʻo noa mai tātou mai te peu e tei niʻa i te rima. Si on ne soigne pas ce bobo, Mai te peu ʻaita e rapaʻauhia teie tutuʻa. Ça va empirer. E ʻāʻai ʻōna. Et si on ne soigne toujours pas, E ʻore hoʻi tātou e rapaʻau. De plus en plus, ça va empirer ce problème-là. E rahi atu ā teie fifi. Amen, ça va affecter encore plus. E rahi atu ā teie fifi. Et quand on va au médecin, quand on va voir le médecin, E haere nei tātou i hiʻo i te taote. Qu'est-ce que le médecin va dire ? E aha tā te taote e parau mai ? Et le médecin va dire, ben, il n'y a pas d'autre solution que de couper ton bras. Parau mai hoʻi te taote, ʻaita e rāveʻa ʻē atu, terā ïa, e tāpū tō ʻoe nei rima. Je ne pense pas que c'est ce que vous désirez. ʻEita vau e manaʻo ē tātou e hinaʻaro ra. Moi, personnellement, je ne veux pas qu'on coupe un membre de mon corps. Vau iho nei, ʻeita vau e hinaʻaro ʻia tāpū i hōʻē mero tōʻu nei tino. Alors, qu'est-ce que je dois faire ? E aha te mea e tiʻa iaʻu e rave ? Il faut que je trouve la solution. E tiʻa iaʻu ʻia ʻitehia teie rāveʻa. Aujourd'hui, la solution nous est donnée. ʻOia, i teie mahana, ʻua hōroʻahia mai tātou te rāveʻa. Nous avons les médicaments. Tē vai ra tā tātou mau huero rāʻau. Il faut soigner le bobo. E te rapaʻau ra i teie tutuʻa. Il faut déjà soigner le bobo. E tiʻa hoʻi ʻia rapaʻauhia nā mua teie tutuʻa. Cette solution, c'est ça, il faut déjà intervenir, soigner ce bobo. Terā, e tiʻa hoʻi ʻia ravehia, ʻia rapaʻauhia teie tutuʻa. Et dans le domaine spirituel, I roto i te pae vārua. Il y a ce bobo spirituel. Tē vai atoʻa ra teie tutuʻa pae vārua. Amen. Est-ce que vous comprenez ? Tē mārama mai ānei ra? Il y a ce bobo spirituel. Tē vai ra teie tutuʻa pae vārua. Ce bobo spirituel, Teie tutuʻa pae vārua. Si on ne soigne pas ce bobo spirituel, ʻIa ʻore nei e rapaʻauhia teie tutuʻa pae vārua. Si on ne règle pas ce problème-là, ʻAita e faʻatītīʻaifarohia teie tutuʻa. On risquerait E tupu mai ïa. De mourir. E pohe ïa tātou. Non pas mourir dans le domaine physique. ʻIa pohe tō te pae tino. Il est vrai que le livre de Ecclésiaste au chapitre 3 nous parle de la mort. ʻOia, tē parauhia nei teie mea puta ē, tē parauhia mai nei te parau o te pohe. Quand il est dit, il y a un temps pour naître, il y a un temps pour mourir. Tē vai ra, tē parauhia, tē vai ra hōʻē taime nō te ora, tē vai ra hōʻē taime nō te pohe. Ça, il nous est parlé de la mort physique. E tē parauhia mai nei te parau o te pohe pae vārua. Mais de la mort dont je te parle ce matin, c'est la mort éternelle. Te parau ra tāna parau e te peu terā pohe pae vārua. Et Dieu ne veut pas que nous mourions éternellement. ʻEita te Atua e hinaʻaro ʻia pohe tātou tō terā pohe mure ʻore. Alors, il faut trouver la solution pour soigner trouver ce bonbon spirituel. Terā, e tiʻa ia tātou ʻia ʻimi, ʻia ʻite tātou teie rāveʻa nō te rapaʻau i teie tutuʻa pae vārua. Aucun des médecins ici chez nous, bien-aimés. ʻAore rā e hōʻē taote i ʻō nei tātou nei, hoa here mā. Même s'il y a un médecin chez nous dans notre territoire qui est reconnu, bien-aimé, il ne pourra pas soigner ce bobo. Noa atu ā te hōʻē nei taote i roto i tō tātou nei mataʻeinaʻa, ʻua mātaro maitaʻihia, e ʻita e tiʻa ana e rapaʻau i teie tutuʻa. T'as beau avoir de l'argent pour pouvoir payer un bon médecin ici-bas sur la terre pour pouvoir soigner ce bobo, il ne pourra pas soigner ce bobo. E tiʻa noa atu hoʻi iā ʻoe ʻia haʻapae i te moni nō te ʻohoraʻa i teie taote, ʻimi ʻōna te rāveʻa nō teie tutuʻa, ʻaore rā hōʻē rāveʻa tāna. Mais lorsqu'on lit ici la parole de Dieu, ʻIa taiʻo anaʻe ra i ʻō nei te parau a te Atua. Nous pouvons voir justement qu'il y a un médecin divin. Amen. E nehenehe tātou e ʻite tē vai ra hōʻē nei taote rahi. Amen. Amen. Il y a un médecin divin, le médecin des médecins. Hōʻē taote rahi ʻōna, te taote i niʻa i te mau taote atoʻa. Je vous assure, j'ai rien contre les taote que nous avons aujourd'hui. Nā reira haʻapāpū atu, ʻaita roa tō hōʻē manaʻo e haʻahapa ra i te taote i teie nei. Au contraire, je bénis l'Éternel pour nos médecins. Terā, e haʻamaitaʻi au iā Iehova nō teie mau taote tei hōroʻahia mai. Combien nous avons de la chance d'avoir ces médecins chez nous. E feiā faʻanahoraʻa tō tātou, e vai mai i rotopū ia tātou teie mau taote. Mais comme je l'ai toujours dit, que les médecins que nous avons actuels, ils ont tous des limites. Mai tāʻu parau mātaro-noa-hia, te mau taote, e ʻōtiʻa hoʻi tō rātou. Mais le médecin des médecins qui est Jésus-Christ, lui, il n'a pas de limite. Te taote o te mau taote atoʻa, ʻaita tōna ʻōtiʻa. Amen. Il est le seul qui peut apporter la solution à ton problème. ʻO ʻōna anaʻe te mea e hope mai te hōʻē rāveʻa i roto i tā ʻoe mau fifi. Jésus, il est le seul qui peut guérir ton problème. ʻO Ietu anaʻe te nehenehe e rapaʻau i tō ʻoe nei tutuʻa. Jésus, il est le seul qui peut enlever ce bobo spirituel, c'est-à-dire ce péché. ʻO Ietu anaʻe te nehenehe e ʻite i teie tutuʻa pae vārua, ʻoia te parau o te hara. Amen, hein. Amen. Le peuple demeure dans le péché. E tē vai nei hoʻi te nūnaʻa i roto i te hara. Hein ? Les gens ont péché contre l'Éternel. E ʻua hara hoʻi te mau taʻata atoʻa i mua iā Iehova. Et ils sont privés de la gloire de Dieu. E ʻua ʻere hoʻi rātou te hanahana o te Atua. Privés de toute bénédiction de la part du Seigneur. ʻUa ʻere te mau haʻamaitaʻi rātou nō ʻō mai te Atua. C'est pas que Dieu ne veut pas les bénir. ʻEʻere hoʻi ʻaita te Atua i hinaʻaro haʻamaitaʻi rātou. C'est pas que Dieu ne veut pas les sauver. ʻEʻere ʻaita te Atua i hinaʻaro faʻaora ia rātou. Mais c'est à cause de ce problème-là. Nō teie rā fifi. Mais Dieu a tant aimé le monde. ʻUa here hoʻi te Atua i tō te ao nei. Voyez-vous le processus spirituel ? Tē ʻite mai nei ʻoutou te faʻanahoraʻa nō te pae vārua. Nous avons péché contre Dieu. ʻUa hara hoʻi tātou i mua i te Atua. Vous et moi, nous avons péché contre l'Éternel. ʻOutou e ʻo vau atoʻa, ʻua hara tātou i mua iā Iehova. Nous avons ce problème qui nous empêche à entrer dans le royaume des cieux. Tē vai ra hoʻi i roto ia tātou terā fifi e tomo ai tātou i roto i te pātireia o te Atua. Mais nous, on entend l'évangile annoncé. Tātou rā, tē faʻaroʻo nei tātou te ʻevanelia. Il y a une décision à prendre. Tē vai ra hōʻē nei faʻaotiraʻa i te... Quelle est la décision ? E aha te faʻaotiraʻa i te... Quelle est la décision que moi, personnellement, je dois prendre ? E aha te faʻaotiraʻa e tiʻa iāʻu iho ʻia rave ? Pour régler mon problème. Nō te faʻatītīʻaifaroraʻa. Eh bien, c'est simple. Terā mea ʻōhie roa. C'est simple. Mea ʻōhie roa. On va dire ça comme ça, c'est simple comme bonjour. Nā ʻō mai tātou parau ē, mea ʻōhie roa, e ora ē, mai te ʻia ora na ʻoe. Je viens en Jésus. Haere mau iā Ietu. Je viens au pied du Seigneur. Haere mau i te pae ʻāvae o te Fatu. Je place ma foi en Jésus. E tuʻu atu nei faʻaroʻo i roto iā Ietu. C'est-à-dire, je place ma confiance en Jésus. Te auraʻa e tuʻu atu nei tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu. Je marche avec lui. E taʻahi vau e ʻōna atoʻa. Parce que j'ai la certitude Nō te mea tē vai ra iāʻu te pāpūraʻa. Que lui, Jésus-Christ, E ʻōna ʻo Ietu Metia. Le Fils unique de Dieu, Te Tamaiti ʻōtahi a te Atua. Celui que Dieu a envoyé dans ce monde, ʻO tā te Atua hoʻi i tono mai i teie nei ao. Il est venu dans ce monde. ʻUa haere mai hoʻi i roto i teie nei ao. Il n'est pas venu dans ce monde pour faire le beau. ʻAita ʻōna i haere mai i roto i teie nei ao nō te faʻanehenehe. Mais en réalité, il avait une mission en venant dans ce monde. ʻO tōna te tiʻaraʻa mau, e tē vai ra tāna hōʻē faʻanahoraʻa. Il est venu dans ce monde justement. ʻUa haere mai ʻōna i roto i teie nei ao. Il est venu pour payer le prix. ʻUa haere mai ʻōna nō te ʻōpou. Alléluia. Alléluia. Il est venu pour payer le prix de ta condamnation. ʻUa haere mai ʻōna nō te ʻōpou hoʻi i terā faʻautuʻaraʻa i topa nei iā ʻoe. Quand Jésus est venu dans ce monde, ʻOia ē, tō Ietu haere mai i roto i teie nei ao. La Bible nous dit ceci. Tē parau mai nei te Pīpīria ia tātou. Il est venu pour détruire les œuvres du diable. ʻUa haere mai ʻōna nō te vāvāhi i te mau ʻohipa a te diabolo. Alléluia. Et j'aimerais te dire ceci, que Satan a voulu te manipuler. E hinaʻaro parau iā ʻoe, ʻua hinaʻaro Tātane e rave faʻaʻohipa iā ʻoe. Il veut te faire croire, justement, E hinaʻaro ʻōna e faʻatiʻaturi iā ʻoe. Que jamais tu auras la vie éternelle. E ʻaore roa e roaʻa iā ʻoe te ora mure ʻore. Jamais tu seras guéri de ton problème. E ʻaore roa e ora i roto i teie nei fifi tō ʻoe. Et laisse-moi te dire ceci. Vaiiho rā ʻoe iāʻu, ʻia parau atu iā ʻoe i teie nei parau. Que Jean le Baptiste a dit. E ʻua parau Ioane Papetito. Au verset 9. I te ʻīrava 9. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Teie te ʻārenio a te Atua tē ʻiriti atu i te hara tō teie nei ao. Jésus est venu dans ce monde. ʻUa haere mai hoʻi Ietu i roto i teie nei ao. Pour que tu puisses placer ta confiance en lui. ʻIa nehenehe ʻoe e tuʻu i te tiʻaturiraʻa i roto iāna. Afin que ton péché soit enlevé au nom de Jésus. ʻIa ʻiritihia tā ʻoe nei hara i roto i te iʻoa o Ietu. Il est donc le seul qui peut enlever ton péché. ʻO ʻōna anaʻe tē nehenehe e ʻiriti i tā ʻoe nei hara. Il est le seul qui peut enlever mon péché. ʻO ʻōna anaʻe tē nehenehe e ʻiriti i tāʻu nei hara. Il est le seul qui peut me rendre libre. ʻO ʻōna anaʻe tē nehenehe e faʻatiʻamā iāʻu. Libre de toute condamnation. E faʻatiʻamā iāʻu i mua i te mau hara pauroa. Nous sommes libres en Jésus-Christ. ʻUa fānauhia tātou i roto i te Mesia. Alléluia. Alléluia. C'est pour cela que Jean le Baptiste va dire ceci. Nō reira hoʻi Ioane Papetito e parau i teie nei parau. Voici l'agneau de Dieu. Teie hoʻi te ʻārenio a te Atua. Dans l'ancienne alliance, i roto i te faufaʻa tahito, le peuple Israël avait besoin du pardon de l'Éternel une fois dans l'année. E tiʻa hoʻi te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te faʻaoraraʻa hara hōʻē taime i te matahiti nō ʻō mai iā Iehova. Il fallait sacrifier un animal pour le pardon des péchés du peuple. E tiʻa ia rātou ʻia taparahi hōʻē ʻanimara ei tūtia nō te faʻaoraraʻa hara a te nūnaʻa. Écoutez bien ceci, une fois par an. Hōʻē ïa taime i roto i te matahiti. Hein ? Aujourd'hui, teie nei mahana, sache une chose. ʻIa ʻite ʻoe. Quand Jésus, il est venu dans ce monde, tō Ietu haereraʻa mai i roto i teie nei ao, il est lui-même l'agneau. ʻO ʻōna iho te ʻārenio. Amen. On n'a plus besoin de sacrifier un animal. ʻAita e faufaʻa faʻahou e haʻatūtia i te hōʻē ʻanimara. On n'a plus besoin de prendre un animal sans défaut et sacrifier pour le pardon de tous nos péchés. ʻAore rā tātou e tiʻahora hōʻē ʻanimara ʻaita tāna e tāwhetewheta nō te haʻatūtiaraʻa atu i mua i te Atua. Mais Jésus-Christ lui-même, il est l'agneau sans défaut. Ietu rā iho, ʻo ʻōna iho te ʻārenio, ʻaore rā tōna hōʻē tāwhetewheta. Il est l'agneau qui a été crucifié sur la croix du Calvaire. ʻO ʻōna te ʻārenio tei haʻatātaurohia i te rāʻau tarava i Taravari. Sur la croix, il a payé le prix. I niʻa i te tātauro, ʻua ʻōfaʻihia ʻōna. Il a payé ce prix le plus élevé. ʻUa ʻōfaʻihia ʻōna, ʻoia teie faito moni teitei roa. Personne ne pourra comprendre vraiment le geste que Jésus a accompli à la croix du Calvaire. ʻAore rā hōʻē taʻata e nehenehe e mārama te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro. Dites-moi, qui est la personne qui peut donner sa vie sur la croix pour son ami ? Parau mai na ʻoutou, ʻo vai te taʻata e tiʻa na hōroʻa tōna oraraʻa i niʻa i te tātauro nō tōna nei hoa. Personne d'entre nous. ʻAore rā hōʻē taʻata i roto ia tātou. Mais Jésus, lui, il l'a fait. Ietu rā, ʻua rave ʻōna te reira. Il est venu, il n'a pas hésité d'aller sur cette croix. ʻUa haere mai ʻōna e ʻaita ʻōna i haʻatāfaʻi ana te haereraʻa. Il a donné sa vie sur la croix. ʻUa hōroʻa ʻōna tōna nei ora i niʻa i te tātauro. Pour toi, parce qu'il t'aime. Nō ʻoe, nō te mea ʻua here mai ʻōna iā ʻoe. Alléluia. Parce qu'il veut te sauver. Nō te mea hinaʻaro ʻōna e faʻaora iā ʻoe. Jésus veut dire sauveur. E te auraʻa te parau Ietu, te Faʻaora ïa. Et c'est pour cela que dans la tête de Jean le Baptiste, E nō reira i roto i te upoʻo o Ioane Papetito. Pour lui, c'est l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Nōna, terā ïa te ʻārenio a te Atua tē ʻiriti i te mau hara atoʻa. Et j'aimerais te dire et te rappeler ceci ce matin. Hinaʻaro e parau iā ʻoe, e faʻahaʻamanaʻo iā ʻoe i teie nei parau i teie poʻipoʻi. Que Jésus, il est ta solution. E ʻo Ietu, ʻo ʻōna ïa te rāveʻa nō ʻoe. Il est la solution à ton problème. ʻO ʻōna ïa te rāveʻa i roto i tō ʻoe mau fifi. Alléluia. Alléluia. Jésus sur la croix, il a payé. Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua ʻōfaʻihia ʻōna. Pour garantir justement ta vie. Nō te haʻapāpūraʻa iā ʻoe i tō ʻoe oraraʻa. Pour garantir justement ton éternité. Nō te haʻapāpūraʻa i tō ʻoe ʻāmuriraʻa. Parce qu'un jour, justement, Nō te mea e tae te hōʻē mahana, nous allons tous quitter ce monde. Tē faʻaruʻe ʻē tātou i teie nei ao. Vous et moi. ʻOutou e vau atoʻa. Qu'on veut ou on ne veut pas, ben, on va tous quitter ce monde. Mai te peu hinaʻaro tātou ʻaore rā ʻaita, e faʻaruʻe ʻē hoʻi tātou i teie nei ao. Si on se pose la question, si tu te poses la question ce matin, où irai-je après, ben, après ma vie ici-bas sur la terre ? Mai te peu e ui ʻoe iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi, e haere ʻoe hea i muri mai i tō ʻoe nei oraraʻa i raro nei. Et c'est important de savoir. E mea faufaʻa mau ʻia ʻite ʻoe. C'est important de savoir où je suis. Mea faufaʻa mau ʻia ʻite ʻoe tei hea roa tō ʻoe vairaʻa. Est-ce que je suis avec Jésus ? Tei roto ānei vau iā Ietu? Ou bien est-ce que je suis tout seul ? ʻAore rā vau anaʻe. Et laisse-moi t'encourager ceci ce matin. Vaiiho ʻoe iāʻu ʻia faʻaitoito iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi. Laisse-moi te dire ceci ce matin. Paʻi Iehova ʻia parau atu iā ʻoe i teie nei parau i te poʻipoʻi. Quelqu'un m'a parlé du Seigneur. ʻUa paraparau mai hoʻi te hōʻē taʻata iāʻu nei nō Ietu. Et ce matin, je veux te parler du Seigneur. E teie nei poʻipoʻi, hinaʻaro e paraparau iā ʻoe i te parau nō te Fatu. André, ici, dans notre récit, ʻAnetere i roto i teie nei taiʻoraʻa tā tātou i teie nei poʻipoʻi. Il avait entendu Jean-Baptiste dire, voici l'agneau de Dieu. E ʻua faʻaroʻo ʻōna iā Ioane Papetito i te parau, te ʻārenio a te Atua. Imaginez. ʻA feruri na. Imaginez, c'est Jean-Baptiste. ʻA feruri na ʻo Ioane Papetito. Et moi, je suis André. E vau ʻAnetere vau. J'entends Jean-Baptiste dire, E tē faʻaroʻo nei vau iā Ioane Papetito i te parau ra. Voici l'agneau de Dieu. Te ʻārenio a te Atua. Et voilà que j'entends cette parole. E terā tē faʻaroʻo nei au i teie parau. Je vais le regarder. E hiʻo vau iāna. Je regarde la personne qui est devant. E hiʻo i te taʻata i mua iāʻu. C'est l'agneau de Dieu. Te ʻārenio a te Atua. C'est le Fils de Dieu. Te Tamaiti a te Atua. C'est le Messie. ʻOia hoʻi te Metia. C'est celui qui devait venir. ʻŌna hoʻi tē tiʻa ʻia haere mai. C'est celui qui est venu. E ʻōna tei haere mai. Et c'est celui qui a donné sa vie sur la croix. E ʻōna hoʻi tei hōroʻa tōna ora i niʻa i te tātauro. Waouh, c'est lui le sauveur de l'humanité. Terā, ʻōna hoʻi te Faʻaora o tō teie nei ao. Il faut faire un choix. E tiʻa ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. André, qu'est-ce qu'il a fait ? ʻAnetere, e aha tāna i rave? Quand il a vu cela, E i tōna ʻiteraʻa i te reira. Déjà quand il a entendu, E i tōna faʻaroʻoraʻa. Pour lui, justement, E nōna iho. Il savait, ʻUa ʻite hoʻi ʻōna. Pour être libéré de son problème, ʻIa nehenehe ʻōna e faʻatiʻamāhia i roto i teie fifi tōna. Pour être sauvé, ʻIa ora ʻōna. C'est au travers de cette personne. Mea nā roto i teie nei taʻata. C'est au travers de Jésus-Christ. Mea nā roto iā Ietu Metia. La Bible dit ceci. E parau nei te Pīpīria i teie nei parau. Dans le livre des Actes des Apôtres, I roto i te puta ʻOhipa, le chapitre 4 et le verset 12. I te pene 4 i te ʻīrava 12. Ce verset qui est très clair. Teie nei ʻīrava mea pāpū mau. Il est dit ceci, il n'y a de salut en aucun autre. ʻAore rā hōʻē e ora i roto i te taʻata noa aʻe. Il y a de salut en aucun autre. ʻAore rā hōʻē e ora i roto i te taʻata ʻē. Le salut ne se trouve pas dans une religion, dans une dénomination. ʻUa ʻite te ora, ʻaita i roto i te hōʻē haʻapaʻoraʻa, roto i te hōʻē taʻata. Le salut ne se trouve pas dans un pasteur, on va dire ça. Te ora, ʻaita e ʻitehia ra i roto i te hōʻē ʻorometua, nā reira tātou. Mais le salut se trouve en Jésus-Christ. Te ora rā, tei roto ia iā Ietu Metia. Et c'est pour cela ici au verset 12, il est dit, E nō reira, i ʻō nei parauhia i te ʻīrava 12. Il n'y a de salut en aucun autre. ʻAore rā hōʻē e ora i roto aʻe i te hōʻē noa aʻe taʻata. Car il n'y a sous le ciel aucun autre nom I raro aʻe i te reira, ʻaore rā iʻoa ʻē atu tei hōroʻahia mai. Qui a été donné parmi les hommes. ʻO tei hōroʻahia mai i roto pū i te mau taʻata. Et quel est ce nom-là ? E ʻo vai teie nei iʻoa? Et quel est ce nom ? ʻO vai teie nei iʻoa? Mea paʻi, e ʻere paʻi teie parau. Jésus. Il y a là qui dit, c'est Jésus, là, à peu près. ʻĀ, i ʻō nei te parau Ietu, ʻaore rā, e mea pāpū roa. Eh, n'ayez pas peur, hein. ʻIa ʻite te tahi atu parau. C'est Jésus. ʻO Ietu. Amen. ʻĀmene. Qui est ce nom ? ʻO vai teie nei iʻoa? C'est Jésus. ʻO Ietu. Alléluia. Alléluia. Amen. Par lequel nous devions être sauvés. I nā roto iāna tātou e ora ai. C'est Jésus. ʻO Ietu. C'est lui qui a payé sur la croix. ʻŌna tei ʻaufau i niʻa i te tātauro. Il a donné sa vie sur la croix. ʻUa hōroʻa i tōna nei ora i niʻa i te tātauro. Pour le pardon de tous nos péchés. Nō te faʻaoraraʻa o tō tātou nei mau hara. Et André ici, E ʻo ʻAnetere i ʻō nei. Qu'est-ce qu'il va faire ? E aha te ʻohipa tāna e rave? Quand il avait entendu cela, I tōna faʻaroʻoraʻa i te reira. Il va faire quelque chose d'extraordinaire. E rave ʻōna i te hōʻē ʻohipa faʻahiahia mau. Il a entendu cette bonne nouvelle. E ʻua faʻaroʻo ʻōna i teie parau ʻoaʻoa. Alors c'était court, cette phrase. E terā hoʻi, mea poto roa hoʻi teie parau. Que André avait entendue. ʻO tāna hoʻi i faʻaroʻo. Voici l'agneau de Dieu. Teie te ʻārenio a te Atua. C'est une bonne nouvelle. E parau ʻoaʻoa mau teie. Et quand il a entendu cette bonne nouvelle, I tōna faʻaroʻo i teie parau ʻoaʻoa. Qu'est-ce que André il a fait ? E aha tāna ʻohipa i rave? André n'a pas gardé cette bonne nouvelle pour lui. ʻAnetere, ʻaita ʻōna i tāpeʻa noa nāna i teie parau ʻoaʻoa. Amen, hein ? ʻĀmene. Et c'est gentil de sa part, n'est-ce pas ? E mea maitaʻi mau nō teie parau tāna. Je prends une illustration, j'ouvre une parenthèse. E rave hōʻē hiʻoraʻa. Imaginez que, voilà, je rencontre un frère au snack. Terā, e feruri na ʻoutou, e fārerei atu vau hōʻē nei taeaʻe i te hōʻē nei. Et voilà, il est en train de manger un bon casse-croûte haché frit. C'est une illustration, bien-aimé. Terā, te hiʻoraʻa teie, te ʻamuraʻa na teie nei parau ʻamu paʻi. Et voilà, j'arrive, je dis, frère, ʻia ora na, ça va ? E terā, ʻia haere atu nā, tō nā, bonjour, ʻia ora na, taeaʻe. Et que moi, personnellement, je n'ai pas d'argent pour pouvoir acheter un casse-croûte. Terā, vau iho rā, ʻaita paʻi tāʻu e moni nō te hōroʻa hōʻē parau ʻamu nā. Et voilà que le frère continue à manger son casse-croûte, il ne partage pas avec moi. E terā te taeaʻe tāmau ʻōna te ʻamu tāna nei parau ʻamu, ʻaita i hōroʻa mai i te tahi nā. Bien-aimé, c'est pas gentil. E hoa here, e ʻere te mea maitaʻi, ā. C'est pas gentil. E ʻere te mea maitaʻi. On nous a toujours appris qu'il faut partager. E haʻapiʻi-noa-hia tātou e ʻia hōroʻa. Il faut partager, heureux ceux qui partagent. E au tō te hōroʻa. Il faut partager. E tiʻa ʻia hōroʻa atoʻa. Pour que l'autre aussi puisse être bénéficiaire de ce casse-croûte. Nō te mea ʻo te tahi ʻia fānaʻo atoʻa i teie parau ʻamu. Et dans le domaine spirituel, c'est pareil. E roto i te pae vārua, e huru. André, qu'est-ce qu'il a fait ? André, terā, e aha tāna ʻohipa i rave? Il n'a pas été égoïste. ʻAita ʻōna i haʻapaʻo nā iāna iho. Il n'a pas gardé pour lui cette bonne nouvelle. ʻAita ʻōna i tāpeʻa nāna noa te parau. Au contraire, il a été rencontrer son frère. Terā, ʻua haere ʻōna i hiʻo i tōna nei tuaʻana. Ah, il a vu, il a rencontré son frère Simon. E ʻua haere ʻōna i tōna tuaʻana iā Timona. Et il va dire à Simon. E ʻua parau iā Timona. Hé, frangin. E, tō nei taeaʻe. Devine quoi ? E, ʻua ʻite ānei rā ʻoe e aha? J'ai rencontré le Messie. ʻUa fārerei vau i te Mesia. Alléluia. Alléluia. J'ai rencontré le Messie. ʻUa fārerei vau i te Mesia. J'ai rencontré Yeshua. ʻUa fārerei vau iā Ietua. Alléluia. Alléluia. Celui qui ôte le péché du monde entier. ʻŌna hoʻi tē ʻiriti i te hara atoʻa tō teie nei ao. Et qu'est-ce qu'on peut voir ici ? E aha te mea e ʻite tātou i ʻō nei? On voit ici vraiment l'évangélisation. E tē ʻite nei tātou nei te parau, te ʻevaneria. Et c'est pour cela que dans la Bible, E nō reira i roto i te Pīpīria. Jésus a dit à ses disciples, E ʻua parau Ietu i tāna mau pipi. Allez Haere. partout le monde I tō te ao atoʻa nei. et annoncez E ʻa parau atu. la bonne nouvelle. I te parau ʻoaʻoa. Allez partout le monde et annoncez la bonne nouvelle. Haere mai tō te ao atoʻa nei, e parau atu i te parau ʻoaʻoa. Ne garde pas pour toi. ʻEiaha ʻoe e tāpeʻa nā ʻoe noa. Mais au contraire, partage. Terā rā, ʻa hōroʻa atu. Partage avec ton entourage. Hōroʻa atu i te taʻata faʻaʻati nei iā ʻoe. La bonne nouvelle. Te parau ʻoaʻoa. De l'évangile. O te ʻevaneria. L'évangile de Jésus-Christ. Te ʻevaneria a Ietu Mesia. N'aie pas honte de l'évangile. ʻEiaha ʻoe e haʻamāʻa i te parau ʻevaneria. Comme Paul a dit, je n'ai point honte de l'évangile. ʻUa parau hoʻi Paula, ʻaita e haʻamāʻa i te ʻevaneria. Car c'est une puissance, c'est une puissance de Dieu. E mana pūai teie nō te Atua. Amen, hein ? Amen. Et Dieu, justement, te donne cette opportunité. E tē hōroʻa mai nei hoʻi te Atua i roto iā ʻoe i teie fānaʻoraʻa. De pouvoir justement diffuser la bonne nouvelle autour de toi. ʻO te ʻōpereraʻa atu i teie parau ʻoaʻoa e faʻaʻati nei iā ʻoe. La bonne nouvelle, Te parau ʻoaʻoa. c'est que Jésus-Christ t'aime. E tē here mai nei Ietu Mesia iā ʻoe. La bonne nouvelle, Te parau ʻoaʻoa. c'est que tu as la vie éternelle en Jésus-Christ. ʻUa mauhia iā ʻoe te ora mure ʻore i roto iā Ietu Mesia. Alléluia. Et c'est pour cela que ce matin, E nō reira hoʻi teie poʻipoʻi. j'aimerais vraiment t'encourager. Hinaʻaro vau e faʻaitoito iā ʻoe. J'aimerais vraiment te dire ceci. E parau iā ʻoe i teie parau. Amen, hein ? Amen. Ouvre la vie de ta porte. ʻA ʻiriti te ʻūputa o te oraraʻa. Ouvre la vie de ta porte. ʻA ʻiriti te ʻūputa o te oraraʻa. Et laisse Jésus entrer dans ta vie. E vaiiho ʻoe iā Ietu e tomo i roto i te oraraʻa. Comme Seigneur et Sauveur dans ta vie. Ei Fatu, ei Faʻaora nō ʻoe i tō oraraʻa. Amen, hein ? Amen. Pendant que l'équipe de louange se prépare. ʻIa fāriʻi noa mai te pupu rue. Alléluia. Alléluia. Ouvre la porte de ta vie à Jésus. ʻA ʻiriti te ʻūputa o te oraraʻa iā Ietu. Et accepte le Seigneur Jésus dans ta vie. E ʻa fāriʻi iā Ietu Mesia i tō te oraraʻa. Parce qu'il est le seul Nō te mea ʻōna anaʻe. qui peut enlever Tē nehenehe e ʻiriti. ton péché, Tā ʻoe nei hara. mon péché. Tāʻu nei hara. Jésus-Christ, ʻO Ietu Mesia. le seul qui a payé sur la croix. ʻO ʻōna anaʻe tei ʻaufau i te tātauro. Pour que nous soyons sauvés. ʻIa ora tātou. Jean le Baptiste Ioane Baptista. est venu préparer le chemin. ʻUa haere mai hoʻi e faʻaineine te... Et il a dit, voici l'agneau de Dieu. E ʻua parau hoʻi ē, te ʻārenio a te Atua. Alléluia. Alléluia. Jésus a dit, ʻUa parau hoʻi Ietu. Je suis la lumière du monde. ʻO vau te mārama o teie nei ao. Alléluia. Jésus a dit, ʻUa parau hoʻi Ietu. Je suis le chemin, ʻO vau te ʻēʻa. la vérité Te parau mau. et la vie. E te ora. Il n'y a personne d'autre qui peut aller au Père si ce n'est que par Jésus-Christ. ʻAore rā taʻata e tae i te Metua, mea nā roto aʻe iā Ietu Mesia. Tu ne pourras jamais entrer dans le royaume des cieux au travers d'une dénomination. ʻEita roa ʻoe e ō i tō te pātireia a te Atua nā tō te hōʻē haʻapaʻoraʻa. Mais tu as la possibilité d'entrer dans le royaume des cieux au travers de Jésus-Christ. E faʻanahoraʻa tō ʻoe i ō i roto i te pātireia a te Atua, nā roto anaʻe iā Ietu Mesia. Et j'aimerais vraiment ce matin vous inviter à fermer vos yeux. E hinaʻaro au e tītau i tō teie poʻipoʻi, tāpiri noa mai tō teie mata. Pour conclure ce message, laisse-moi te dire ceci. Nō te pūʻohuraʻa i teie ʻōna, vaiiho e parau i teie parau. Tu as besoin E tē hiaʻai nei ʻoe. ce matin Teie poʻipoʻi. de faire la paix Te rave atu e faʻahouraʻa. avec Dieu. E ʻo te Atua. Aujourd'hui même. teie nei mahana iho. Ne reporte pas à demain. ʻEiaha ʻoe e vaiiho noa ananahi. Ce que tu dois faire aujourd'hui. Te mea e tiʻa iā ʻoe e rave i teie nei mahana. Tu as besoin de rencontrer Jésus. E tiʻa iā ʻoe ʻia fārerei iā Ietu. Et tu as besoin de faire la paix avec Dieu. E tiʻa atoʻa iā ʻoe ʻia rave i te faʻahouraʻa ʻoe e te Atua. Pense à ce que tu as entendu ce matin. ʻA manaʻo te mea tā ʻoe i faʻaroʻo i teie nei poʻipoʻi. Pendant que la guitare continue. E tāmau noa mai teie nei faʻaʻite, teie nei. Ce matin, tu ressens. E tē hiʻo nei ʻoe. Tu ressens dans ton cœur, dans ton être tout entier. Tē hiʻo nei i roto i tō ʻoe ʻāʻau, tō te taʻatoʻaraʻa. Cette parole qui résonne dans ton cœur. Teie nei parau tē ʻohipa noa nei i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Cette parole qui résonne dans ton cœur. Teie nei parau tē ʻohipa noa nei i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Et te dit ceci. Tē parau ra iā ʻoe teie nei parau. Que Jésus t'aime. E tē here nei Ietu iā ʻoe. Alléluia. Aleluia. Jésus. ʻUa here Ietu iā ʻoe. Alléluia. Je veux te poser la question ce matin. Hinaʻaro au iā ʻoe i te uiraʻa i teie poʻipoʻi. Alléluia. Aleluia. Veux-tu ce matin faire la paix avec Dieu? Hinaʻaro ānei rā ʻoe i teie nei poʻipoʻi e rave i te faʻahouraʻa e te Atua? Que les yeux se ferment ce matin. ʻIa tāpiri noa mai te mau mata i teie nei poʻipoʻi. Veux-tu faire la paix avec Dieu? Hinaʻaro ānei ʻoe e rave i te faʻahouraʻa ʻoe e te Atua? Veux-tu recevoir Jésus dans ta vie? Hinaʻaro ānei rā ʻoe e fāriʻi iā Ietu i tō ʻoe oraraʻa? Comme Seigneur et Sauveur. Mai te hōʻē Fatu e Faʻaora nō ʻoe. Alléluia. Il a payé sur la croix pour toi. ʻUa ʻōfaʻi ʻōna i niʻa i te tātauro nō ʻoe. Pour que tu sois sauvé. ʻIa ora ʻoe. Jésus ne veut pas faire de toi. Jésus ne veut pas faire de toi. ʻAita Ietu e hinaʻaro e faʻaʻohipa iā ʻoe nō ʻoe. Un homme religieux. Hōʻē taʻata haʻapaʻoraʻa noa. Une femme religieuse. ʻAore rā vahine haʻapaʻoraʻa noa. Mais il veut tout simplement te sauver. Hinaʻaro rā ʻōna e faʻaora noa iā ʻoe. Il veut tout simplement te donner l'opportunité. Hinaʻaro ʻōna e hōroʻa iā ʻoe te fānaʻoraʻa. D'obtenir vraiment la vie éternelle. ʻIa roaʻa iā ʻoe ʻoia hoʻi te parau o te ora mure ʻore. Alléluia. Alléluia. Est-ce que ce matin, il y a une personne qui veut donner sa vie au Seigneur? Tē vai nei rā hōʻē taʻata i teie nei poʻipoʻi, tē hinaʻaro hōroʻa tōna ora nō Ietu. Je t'invite simplement là où tu es, à ta place. Hinaʻaro e tītau noa iā ʻoe i reira te fare ra. Je t'invite simplement à lever ta main droite. E tītau noa iā ʻoe e amo noa mai te rima. J'aimerais prier pour toi. E hinaʻaro e pure nō ʻoe. Alléluia. Merci Seigneur. Māuruuru e te Fatu. Gloire à Dieu. Faʻanahonaho e te Atua. Merci, le Seigneur t'a parlé ce matin. ʻUa paraparau te Fatu iā ʻoe. Il a parlé à ton cœur ce matin. ʻUa paraparau nā tō ʻāʻau. Comme Jean le Baptiste l'a dit, Mai tā Ioane Papetito i parau. Voici l'agneau de Dieu. Teie te ʻārenio a te Atua. Qui ôte le péché du monde. ʻO tē ʻiriti atu i te hara a te ao. Jésus est celui qui a enlevé ton péché. ʻO Ietu hoʻi tē ʻiriti i tā ʻoe nei mau hara. Sur la croix, il a payé le prix. I niʻa i te tātauro ʻua ʻōfaʻi ʻōna. Pour que tes péchés soient effacés, enlevés. ʻIa ʻiritihia, ʻia tūmāhia tā ʻoe nei mau hara. Alors ce matin, saisis cette opportunité. E terā, ʻa haru mai i teie fānaʻo i teie poʻipoʻi. De laisser Jésus entrer dans ta vie. Te vaiihoraʻa iā Ietu e tomo i tō oraraʻa ei Fatu e Faʻaora nō ʻoe. Amen. ʻĀmene. Que Dieu bénisse sa parole. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua i tāna. Seigneur, merci. E te Fatu e māuruuru. Pour tous ceux et celles Nō te mau taʻata atoʻa. qui ont voulu faire la paix avec toi ce matin. ʻO tē rave i te faʻahouraʻa rātou e ʻoe atoʻa i teie poʻipoʻi. Merci. Māuruuru. Pour ton œuvre. Nō tā ʻoe ʻohipa. Que tu as accomplie à la croix du Calvaire. ʻO tā ʻoe haʻatupu i niʻa i te rāʻau tāravai. Merci pour ton sacrifice. Māuruuru nō tā ʻoe nei tūtia. Merci Seigneur d'avoir payé le prix. Māuruuru e te Fatu te ʻōfaʻi. Pour que nous soyons sauvés. ʻIa nehenehe mātou e ora. Seigneur, merci. Māuruuru e te Fatu. De poser ta bonne main. Te tāvai mai te rima haʻamaitaʻi. Sur tous ceux et celles qui ont levé leur main. Nō te mau taʻata atoʻa tei hoʻo i tō rātou rima. Qui souhaitent faire la paix avec toi. ʻO tē hinaʻaro e rave i te faʻahouraʻa e ʻoe. Seigneur, merci de prendre en main leur vie. Māuruuru e te Fatu i tō rātou rima. Merci de les façonner à ton image, Seigneur. Māuruuru te faʻaʻohipa ia rātou e au tō ʻoe nei hōhoʻa. Merci pour le pardon de tous ces péchés. Māuruuru nō tā rātou nei mau faʻaroʻo hara. Merci pour toute ta direction dans leur vie. Māuruuru nō te mau mea atoʻa tā ʻoe fānaʻo tō. Dans le nom puissant de Jésus. I roto i te iʻoa mana hope o Ietu. Dans le nom merveilleux de Jésus. I roto i te iʻoa faʻahou mau o Ietu. À toi seul revient toute la gloire. Iā ʻoe anaʻe te fānaʻo. Dans le nom puissant et merveilleux nom de Jésus. I roto i te iʻoa o Ietu Mesia. Amen, amen. Amen. Est-ce que nous pouvons donner une acclamation à Jésus ? Alléluia. Alléluia. Gardez précieusement toutes ces paroles. ʻA tāpeʻa maitaʻi i teie mau parau atoʻa. Dans votre cœur, dans votre vie. I roto i tō ʻoutou nei ʻāʻau, i roto i tō ʻoutou nei oraraʻa. Et n'oubliez pas. ʻIa roto e moʻe ʻoutou. Que Jésus t'aime. E tē here mai nei ʻo Ietu iā ʻoe. Chaque jour de ta vie. Te mau mahana tātaʻitahi o tō oraraʻa. Tu ne dois pas oublier cela. ʻIa moʻehia iā ʻoe te reira. Que Jésus t'aime. E tē here mai nei Ietu iā ʻoe. Et lorsque tu passeras par des moments difficiles, E nā roto na ʻoe i te mau taime hepohepo. Souviens-toi de Jésus. ʻA manaʻo noa ʻoe iā Ietu. Souviens-toi de ce qu'il a fait pour toi sur la croix. ʻA manaʻo noa ʻoe i te ʻohipa tāna i rave nei i te tātauro nō ʻoe. Que Dieu te bénisse ce matin. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe i teie poʻipoʻi. Que Dieu te renouvelle. ʻIa faʻaʻāpī te Atua iā ʻoe. De sa grâce. I tōna nei aroha. Renouvelle tes forces. Faʻaʻāpī i tōna mau pūai. Te renouvelle de sa présence. Faʻaʻāpī i tōna nei nohoraʻa mai. Sois béni. ʻIa haʻamaitaʻihia. Au nom de Jésus. I roto i te iʻoa o Ietu. Amen.